Үтүөнэн эфиргэ Саха сирэ информационнай биэри күнүскү таһардын көрөҕүт. Студияҕа Александра Черноградская үлэлиибин. Биэриибит сүрүн чааһын билсиэҕиҥ. Кэлэр нэдиэлэ саҥатыгар Дьокуускай Аллараа Бэстээх икки ардыгар өрүһү туорааһыҥҥа паром бастакы техническэй рейсэтин ыытан көрөр былааннаахтар. Хаарбах дьиэттэн көһөрүү үлэтэ хайдах бара турарын бүгүн Саха Республикатын Бырабыыталыстыбатын бэрэссэдээтэлин бастакы солбуйааччы Дмитрий Садовников салалталаах мунньахха кэпсэттилэр. Бүгүн дьиэ кэргэн күнэ. Бу үтүө бырааһынньыкка Арчы дьиэтигэр биэһэн сыл бииргэ олорор ыаллары алҕаатылар, арчылаатылар. Нам улууһун намыһах сирдээх бөһүөлэктэргэ сэрэнэн малларын-салларын хомуна олороллор. Ол курдук, Өлүөнэ эбэ мууһа Дьокуускай аннын аннан чуумпутук анньан ааһан эрэр. Бу сарсыарда уу таһыма 305 сантиметрга тахса этэ. Онтон Нам диэки муус быһытталанан устаары турар. Аны Бүлүү өрүһү ыллахха, муус бүрүөһүнэ Үөһээ Бүлүү, Бүлүү, Кэбээйи оройуоннарынан ааһар. Үөһээ Халымаҕа муус хамсаан, Зырянка аэропордугар халыйда. Онтон Уус Ньараҕа өрүс ыам ыйын 16-19 күннэригэр эстиэ диэн сабаҕалыыллар. Бу Хаҥалас тумуһунаннааҕы уһун плюс, онтон бу Буденовскай протока мууһа тэҥҥэ аһардаҕына Аннараат Нам территориятыгар мууспут бэлэм турар. Онтон билэрбит курдук Алдан үс күн анараа өттүгэр Өлүөнэ өрүскэ киирбитэ. Уонна билигин мууһун сайхыы турар. Онон билигин кини Хангарга дылы мууһу хамсата турар. Онон бөттүн төлө бардахпытына оттон Өлүөнэ өрүскэ барыта тэҥҥэ буолуот. Онон бүгүн биһиги оттон Нам территориятын бу көмүөл аллараа кирбиитин кэтээн көрөбүт. Уус Алдан улууһун Суотту нэһилиэгэр Өлүөнэ өрүс мууһа хамсаата, ону олохтоох дьаһалта халааҥҥа бэлэм хайдах ыытарын устар бөлөхпүт билистэ. Суоттуга Өлүөнэ эбэбит бөөлүүн хамсаан саҕалаабыт. Ууга баран сөптөөх ыалларга, хаһаайыстыбалаах дьоҥҥо сэрэтии үлэтэ күннэтэ ыытыллар. Уу эбиллиэн иннинэ сүөһүнү, сылгыны маҥнай Налыы диэн нэһилиэк ипподромугар хаайаллар. Ну, бу перевалочный пункт курдук буолар. Бу күрүөтүн хаһаатын сүөһүлээх, сылгылаах дьоннор бэйэлэрэ субуотунньуктааннар, ремоннааннар ремонт үлэтин ыыттылар. Билигин бэлэм. Бу бу күннэргэ бүгүн хассын манна сүөһүлэри, сылгылары отгоннааммыт хаайыахтаахпыт. Оттон өрүс халаанныы түгэнигэр үрдүк сиргэ Маҕан Артыкка күрэтэллэр. Суотту икки нэһилиэгэр ууга барыан сөптөөх тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктанааччылар барыта 1068 төбө хороҕор муостааҕы 794 сыспай сиэллээҕи күрэтиэхтэрэ. Сүөһүлэр быстах кэмҥэ сиир аһылыктара бэлэмнэммит. Уу кэлэр түгэнигэр оттон сүөһүлэрин астарын барытын хаайан уонна ыксал буоллаҕына бу ПВС-тага таһаарыахтаахтар диэн Бата хэрэтиллэр. Күн аайы хэрэтии үлэтин ыыта турабыт. Арыылартан сылгылар тахсыбыттара. Билигин оттон уу эбилиннэҕинэ бары хааллахтахтар. Онтон нэһилиэк биир улахан тэрээһиннээх хаһаайыстыбатынан Лена тыа хаһаайыстыбатын оҥорон таһаарар кэпэрэтиибэ буолар. Хотоҥҥо күн бүгүн 70 гынар ынаҕы тэҥэ ньирэйдэр тураллар. Субайдара бэлиэр сайылыкка көһөрүллүбүттэр. Бастакы бэлэмнэниим диэн субай сүөһүлэрбин алааска таһаттаабытым, кыра бутаха сүөһүлэри. Билигин булар ыанньыктарым манна тураллар, хотонно. Онтон уулаатар түгэнигэр хайыыбыт биһи бу манан сайылыкка көһөн таххабыт. Онтон ол урук-уруккуттан буолааччы. Онно бэлэмниибит, отто улааппатаҕына да бэйэбит эмиэ туохпутунан дьаалыбытынан сыыйа-баайы тахан барыахпыт. Онон олохтоохтор халааҥҥа бэлэмнэр. Ол гынан баран бэҕэһээ күнү супту түспүт ардах мууһу кэбирэтэн, Өлүөнэбит ходуһаларга сөбүгэр уутун киллэрэн, бүөкчүтэн, хорумньута суох ааһара буоллар диэн эрэнэллэр. Айаан Молокотин, Петр Гунов, Уус Алдан. Кэлэр нэдиэлэ саҥатыгар Дьокуускай Аллараа Бэстээх икки ардыгар өрүһү туорааһыҥҥа паром бастакы техническэй рейсэтин ыытан көрөр былааннаахтар. Саха Республикатын сыанаҕа бэлиитикэтин Судаарыстыбаннай кэмитиэтэ саҥа бэтиэдикэннэн суоттаныллыбыт тарыыба олохтообут. Паромнар сырыылара ааспыт сылларга курдук муус хайдах барыттан тутулуктаах, муус хаалбыт буоллаҕына суутуларга кутталлаах, уу суолун аһыллыытын туһунан өрүс олоччу ыраастаннаҕына бэлиэлэр турдахтарына биллиэ. Ыам ыйын 19 күнүттэн шлагбаумнары, светофордары туруоруу саҕаланыа. Мэҥэ Хаҥалас улууһун Төхтүр сэлиэнньэтиттэн сылдьар булчуттар Өлүөнэ өрүскэ арыыга хаайтарбыттарын туһунан быыһыыр сулууспаҕа иһитиннэрбиттэр. Быыһааччылар булчуттары бөртүлүөтүнэн быыһаабыттар, салгыы миэрэлэри ылынарга диэн транспорт полициятыгар туттарбыттар. Якутия атомнай ледокол моряктара Енисей өрүһүнэн устан иһэн мууска кыбыттарбыт тайаҕы быыһаатылар. Экипаж сэниэтэ эстибит тайаҕы көрөн ааһан барбакка тохтоон кыылы өлөр өлүүттэн өрүһүйдүлэр. Хапытаан көмөлөһөөччүтэ Виталий Менген, боцман Антон Скорб уонна матрос Анатолий Кононов тайаҕы хаар аныттан таһаардылар, онтон подъемнай кранынан куттала суох сиргэлтилэр. Быыһыыр үлэ чаас, чаас аҥаара барда. Ааспыт суукка иһигэр республикаҕа биэс ойуур, биэс ландшафтнай баһаары умуллардылар. Бу туһунан өрөспүүбүлүкэ суһал ыстааба иһитиннэрдэ. Космос уонна авиация мониторингын түмүгүнэн Абый, Дьааҥы улуустарыгар биир ойуур, икки ландшафтнай ойуур баһаара баар билиэтэммит. Биир ландшафтнай баһаары боҕустулар, күн устата баһаары умулларыыга үлэ барар. Бүгүн күн сарсыардатын түмүгүнэн республикаҕа биир ландшафтнай уонна ойуур баһаардара баара биллэр. Бу сааскыттан республика үрдүнэн барыта 238 ойуур баһаарын умуллардылар. Хаарбах дьиэтин көһөрүү үлэтэ хайдах бара турарын бүгүн Саха Республикатын бырабыыталыстыбатын бэрэссэдээтэлин бастакы солбуйааччы Дмитрий Садовников салалталаах мунньахха ырыттылар. Билигин 2019-25 сылларга хаарбах дьиэттэн көһөрүү программатыгар киирбит дьону көһөрүү үлэтэ барар. Көһөөччүлэргэ тутуллуохтаах дьиэлэр үлэтин түргэтитиигэ өрөспүүбүлүкэ прокуратурата холбосто. Ити вопростары биһиги бу нэдиэлэҕэ прокуратураҕа эмиэ дьүүллэспиппит. Прокуратура коллегиятыгар онтон биһиги бу түгэнинэн туһанан бу үлэлии дьоннорго улуус былаастарыгар бу кэпсэтиини тиэрдэммит бу үөскээбит проблеманы быһаарыахпытын наадатын өйдөтүү үлэтин уоннаттан быһаарыахпыт диэн сыаллаах-соруктаах үлэлээтибит. Владивостокка балаҕан ыйын 3-6 күннэригэр ыытыллар Илиҥҥи экономическай пуорум 2025 сүрүн тиэмэтинэн Уһук Илин эйэ уонна сайдыы иһин бииргэ үлэлэһии буолуоҕа. Илиҥҥи экономическай пуорум Арассыыйаҕа эрэ буолбакка, ону таһынан аан дойдуга экэниэмикэ, бэлиитикэ уонна социальнай эйгэ боппуруостарын ырытар кыаҕы биэрэр. Санатар буоллахха, Илиҥҥи экономическай пуорум былырыыҥҥы түмүгүнэн Саха сирэ 163 миллиард солкуобай уопсай суумалаах 25 сөбүлэҥи түһэрсибитэ. Бөдөҥ бырайыактар олоххо киирбиттэрэ. Үөрэҕи сайыннарар уонна квалификацияны үрдэтэр институт «Продвижение плюс» үөрэх киинин 2023 сылга уопсай үөрэх хаачыстыбатын үрдэтэр сыаллаах арыйбыта. Үөрэх киинэ 2024-25 сылларга Саха Республикатын 31 муниципальнай оройуоннарыттан 2 тыһыынчаттан тахса үөрэнээччини хапсыбыта. Ол курдук бу күннэргэ Бэрдьигэстээх улуустаах гимназиятыгар үөрэх киинин наставнига кэлэн биологияҕа оҕолорго уонна учууталларга консультация ыытта. Кини экзаменнарга бэлэмнэнии опытынан үлэһиннэ, ыарахан темалар ырытта уонна ыйытыыларга хоруйдаата. Улууска оскуоланы бүтэрээччилэр билиилэрин хаҥатарга уонна судаарыстыбаннай экзаменнэрин ситиһиилээхтик туттаралларыгар көмөлөһөр сыаллаах атын предметтэргэ консультациялар эмиэ ыытыллаллара былааннанар. Холобура, оҕолорго көмө наада буоллаҕына, биир эмит холобура ыарырҕатар оҕолору учебный центрга ыламмыт кыһыны быһа индивидуально дьарыктанабыт эмиэ. Бу оҕоҕо босхо буолар. Ол курдук быйыл бу үөрэтэр кииҥҥэ 2025 сылга сыл иккис аҥаарыгар 1379 оҕо түөрт предмеккэ дьарыктанна. Бүгүн дьиэ кэргэн күнэ бу үтүө бырааһынньыкка Арчы дьиэтигэр биэһэн сыл бииргэ олорор ыаллары алҕаатылар, арчылаатылар. Дьоро түһүлгэҕэ аҕыс сыл муһунна, кинилэр ортолоругар интернациональнай ыал Багмуловтар музыкальнай культураны өрө туппут кэргэнниилэр Варвара Алексей Калининскайдар, Тулагы Киллэмтэн Евгений Леонид Васильевтар, эмчит ыаллар Надежда Григорий Кузьминнар бааллар. Хас биирдии ыал туспа үгэстээх уонна оҕолорун сиэннэрин иитэн атахтарыгар туруорар. Онтон бүгүн Арчы дьиэтигэр үтүө тыл истэн, алҕатан, санаалара көтөҕүлүннэ. Сылтан сыл аайы маннык дьиэ кэргэттэр кэлэллэрэ биһиэхэ наһаа үчүгэй. Ол курдук биир кэмҥэ, биир сылга арааһынай Советскай Союз араас куораттарыгар Ригаттан саҕалаан, Алма-Атанан, Ташкенынан, элбэх сирдэринэн кэрийэ сылдьаннар үөрэммит ыччаттар биэһэн сыл буолан баран кэлэн бэйэлэрин эмиэ бу манна кэрдии кэмнэрин бэлиэтэн ааспыттарыттан биһин аһаа диэн астынабыт уонна үөрэбит. Онон инники өттүгэр маннык тэрээһиннэр эмиэ буола туруохтара. Мэҥэ Хаҥалас улууһугар бу сылга үс оҕо күн сирин көрбүт, төрүүр дьиэҕэ патология уонна гинекология салаалара бииргэ ыкса үлэлэһэннэр, оҕо күн сирин көрүөр диэри арыаллыыллар. Дьиэ кэргэн аан дойдутааҕы күнүгэр сөп түбэһиннэрэн Лара Бэстээх бөһүөлэгин эдэр ыаллара Кулина уонна Прокопий Белолюбскайдар иккис оҕолоругар күн сирин көрдөрөннөр үөрүүлээх быһыыга роддомтан таҕыстылар. Белолюбскайдар дьиэ кэргэн дьоллоох түгэннэрин, үөрүүлэрин үллэстэ улуустааҕы социальнай бэлиитикэ салаатыттан микрореабилитационнай киинтэн кэлэн эҕэрдэлээтилэр. Эдэр ыалга ийэ хапытаалын итиэннэ өрөспүүбүлүкэ өйүүр анал сертификаттарын уонна бэлэхтэрин тутардылар. Биһи Майа тааҕар домҥо төрөтөбүт, маннык беременностэрэ этэҥҥэ ааспыт кыргыттар, маннык урукку беременностэрэ этэҥҥэ оҕоломмут кыргыттар маннык кэлэн төрүөхтэрин сөп. Беременностэрэ отягощенный остуочалар манна группа высокого риска диэн барыларыттан мониторинг олоробут. Ол кыргыттар уже манна моя патология киирэн сытан, эмтэнэн, обследование баран, баран биирдэ куоракка туохха бараллар. Женская консультацияға дальше до обследования бараллар узко специалистерге биһиэхэ суох специалистер баралларынтах. Бүлүү улууһун Халбаакы нэһилиэгин олохтоохторо Мартыновтар элбэх оҕолоох дьиэ кэргэн. Ол курдук эдэр дьон тыа хаһаайыстыбатын сайыннараллар, ынаҕы сылгыны тутталлар, түргэнник ситэр салааннан эмиэ дьарыктаналлар. Мартыновтар дьиэ кэргэн 2013 сыллаахха Амматтан көһөн кэлэн Халбаакыга олохсуйбуттар. Иккиэн олохтоох хаһаайыстыбаҕа ананан үлэлэрин саҕалаабыттар. Эдэр дьон дьиэ туттан, кэтэх хаһаайыстыба тэринэн, күн бүгүн ынахтаах сылгылаах быр-бааччы олороллор. Молодой специалист диэн программанан дьиэ туттубуппут. Китинчэ уһатта сылга дьиэбитигэр киирэбит. Малааһыммытыгар уонна олохтоох дьаһалта икки ньирэй бэлэхтиир тыһы ньирэй сүөһүтэ ииттин диэн. Онтон саҕалаан сүөһүтэ сүөһүтэ ииттиэххэ диэммит 18 сыллаахха хотон тутта охсоммут оҕолоох ынах ыларга диэн суос контракт ылбыппыт. Онтон ити билигин төрөөн үөскээн та түөрт ынар ынахтаахпыт уонна түөрт ньирэй икки борооску. Онто түөрт ынах төрүөхтээх быйыл. Уонна элбэтиэхпитин баҕарабыт. Уонна сылгылаахпыт, биэлэрдээхпит. Саас сибинньэлэн иттэбит. Билиҥҥи кэмҥэ элбэх оҕолоох дьиэ кэргэттэргэ судаарыстыбаттан өйөбүл баарын биһирииллэр. Инникитин агростартап граныгар киирсэн кыһыҥҥы теплица туттуохпут дииллэр. Ол курдук ыал ийэтэ агроном идэлээх буолан, үүнээйини олордуу ымпыгын-чымпыгын толору баһылаабыт. Туох айын туттуохпутун баҕарабыт. Кыһыҥҥы теплица дальше такайаан иһэринэ. Түөрт оҕолоохпут. Улахатта бар оскуола оҕолоро. Бэйэбит мин Амматтан сылдьабын. Бу кэргэним Бүлүү Турук Турук Күүлэт сылдьар. А так Аммаҕа билсибиппит. Аммаҕа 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 ыал буолбуппут. 2009 сыллааҕы сыллаах. Ити курдук тыа сирин ыччата хаһаайыстыба тэринэн, дьиэ кэргэнигэр дохуот киллэрэр, ыччаттарын үлэнэн иитэр. Александра Хабытчарова, Бүлүү улуһа. Сонуммут тэнник көрсүөххэ диэри.